Jari niya, assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amu ini in pag-iyanun, pagbahasahun habal ha katibukan sin habal bahasa Sulu, Tausug, Pilipinu, Sulu, tau. So, amu ini in malicul tabiyaun habal. Sawpama, kunu-kunu kaw magtindug daira ba'gu, daira maluag, ayaw mu paubusan, papuddaan, pabunuan, papilaan in manga bungang kahuy, in kaniyug-niyugan mu, in bungang kahuy ha lawm sin hula' mu. Sa' biya' ini in paggawa' mu. Libutun mu hadja laung ta in higad sin hula' mu, dayn ha higad dagat. Libutun mu siya, lingkungun mu siya sin daira. Useless kasi in manga pag-alta', in manga bulawan, in sin, bang wayruun in sila ini ri halaman ta, ha daig ta, in manga bungang kahuy ini. Pasal in bulawan, di' madamba, di' mabanglus, di' mahabhab, di' madasluk. Pasal makabugtang, makalasun in bulawan. Damikkiyan in sin, di' da isab mabanglus, di' da isab mahabhab, di' da isab makaun. Ngiyanan hadja siya sin, awn halga' niya iyumbulan siya. Siya di' sila kumawa' kusug ha manga panghiyanum. In sin. So, kagunahan ini palagguun ta, hanggaw ta baran ta in manga panghiyanum biya' ini in dagbus. Sa' umul ammat nila nagbubunga, di' ta sila manjari pilaun, patayun, bunuun, hiig. Pasal sila in sugpat napas ta dayn ha kakawasahan sin Tuhan. Sila in magpakaun katu'. Mahuli, wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.